Fiat Egea Hatchback ile birlikte Bodrum'dayız. Bildiğiniz gibi çok kısa bir süre önce Fiat ailesine Egea isminde bir model katıldı. Bu sedan versiyon çok kısa sürede o kadar başarılı oldu ki Avrupa'da yılın otomobili ödülüne bile layık görüldü. Şu andaysa yanımda onun hatchback karosere sahip kardeşi yer alıyor. Şu anda basın lansmanı kapsamında bu aracı kısa süreliğine inceleme fırsatımız var. O yüzden vakit kaybetmeyelim ve gelin hep beraber incelememize başlayalım. Egea Hatchback'i anlatmaya da her zaman olduğu gibi tasarımından başlayalım. Bu araç sedan kardeşiyle neredeyse birebir aynı olan bir yüze sahip. Fakat tabii bir iki tane ufak değişiklik var. Bunlardan ilki sis lambalarının olduğu bölümün daha farklı bir tasarıma sahip olması. İkincisi ve bence daha önemli olan farklılıksa Egea Hatchback'in farlarının içinde LED teknolojili gündüz farlarının kullanılıyor olması. Bu sayede Egea Hatchback'e önden baktığınız zaman biraz daha genç, biraz daha dinamik bir model görebiliyorsunuz. Tahmin edebileceğiniz gibi asıl farklılık aracın profiline geçtiğimiz zaman ortaya çıkıyor. Çünkü bu araç bir hatchback, diğer kardeşi ise sedan. Yani bunların bir kere C sütunları, tavanları ve arka bölümleri birbirinden çok farklı bir tasarıma sahip. Ama aynı olan yerlerde kesinlikle yok değil. Mesela ön fardan başlayarak otomobilin profili boyunca devam eden ve arka stop lambalarında son bulan bu omuz çizgisi Egea Hatchback'in profilden bakıldığında dinamik görünmesini sağlıyor. Farksa aracın tavanında ve arkasına doğru yaklaşan bölümde ortaya çıkıyor. Normalde biliyorsunuz hatchback otomobillerde tavan biraz erken alçalıyor ve yuvarlak bir forma kavuşuyor. Fakat Egea Hatchback'te tavanın alçalması biraz geç gerçekleşiyor. Bunun nedeni tasarımcıların arka koltuklarda daha iyi bir baş mesafesi yakalamak istemiş olmaları. Bakalım bu durum iç mekanda gerçekten geniş bir yaşam alanı anlamına geliyor mu? Gelin hızlıca oraya da bir göz atalım. Bir kere boyutları itibariyle Egea Hatchback sınıfındaki rakiplerinden daha uzun ve bunu iç mekanda da size net bir şekilde gösteriyor. Burada sunulan diz mesafesi bana sorarsanız sınıfındaki rakiplerinin ilerisinde. Yani kompakt hatchback bir modele göre burada neredeyse bir karışlık bir mesafe olması bence takdiri hak ediyor. Baş mesafesi konusundaysa demin dışarıda da söylediğim gibi tavan geç bir alçalma yaptığı için burada ferah bir baş mesafesi sunuluyor. Bakalım 3. yolcu için sunulan bu orta koltuk bize neler veriyor? Burada bir tane şaft tüneli var ama alçakta. O yüzden ayaklarınızı sığdırmakta çok büyük problem çekmiyorsunuz. Ama buradaki asıl sıkıntı arkamdaki sırtlık bölümündeki kol dayamadan dolayı orası biraz sert ve oturduğum yerde yüksekte. Ama şunu söyleyeyim, zorda kalırsanız burada yetişkin olmanıza rağmen 3. bir kişi olarak oturabilirsiniz. Profilleri her ne kadar birbirinden farklı olsa da en belirgin fark kesinlikle arka taraflarında ortaya çıkıyor bu iki kardeşin. Biliyorsunuz Fiat uzunca bir süredir kompakt hatchback sınıfında yer almıyordu ve artık Egea Hatchback ile bu sınıfa giriş yaptı. Görünüm olarak da arkadan baktığınızda rakipleri kadar iddialı olduğunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada dikkat çeken öğeler çift parçadan oluşan bumerang formlu stop lambaları araca kesinlikle özgün ve farklı bir görünüm kazandırmayı başarmış. Peki Egea Hatchback nasıl bir yükleme hacmi sunuyor? Ondan size kısaca bahsedeyim. Burada tam boy step'le kullanıldığı takdirde 380 litrelik bir yükleme hacmi sunuluyor. Bu kompakt hatchback sınıf değerlerinin biraz üstünde. Yani övgüyü hak ediyor. Ama eğer bu aracı tam boy step'le ile değil de tamir kitiyle alırsanız o zaman bu değer tam 440 litreye kadar genişliyor ve o anlamda da Egea Hatchback rakipsiz olmayı başarıyor. Bagajın dikdörtgen olan formu neticesinde buraya yükleme yapmak da gayet kolay. Ayrıca bir tane ek detay vermem lazım. Bagaj bu uzunlamasına bakıldığı zaman sınıfındaki rakiplerinden daha uzun olduğu için de büyük valizlerinizi uzunlamasına koyacak şekilde size bir avantaj sağlıyor. Ve bu da Egea Hatchback'in elinde bir tane daha güçlü koz olmasını sağlıyor. Lafı artık bence daha fazla uzatmaya gerek yok. Egea Hatchback'in direksiyonuna geçelim ve sürüş kısmına başlayalım. Emniyet kemerimizi her zaman takıyoruz arkadaşlar. Ve sürüşe başlıyoruz.
Fiat Egea Hatchback'in direksiyonu başındayım. İç mekan sedan kardeşiyle çok benzer bir görünüme sahip ama ufak tefek değişiklikler var. Bunlardan en dikkat çekici olan bu araçta orta ve en üst donanım seviyesinde standart olarak sunulan 7 inçlik bu dokunmatik multimedya ekranı. Bu yüksek çözünürlüklü dokunmatik multimedya ekranı gayet güzel bir görünüme, tasarıma sahip. Ayrıca dokunmatiğin hassasiyeti iyi ve çok kolay bir şekilde kullanılabiliyor. Buradaki bir diğer farklılıksa üst tarafta kullanılan malzemenin biraz daha yumuşak ve biraz daha kaliteli olması. Onun haricinde genel anlamda baktığınız zaman kokpitte başka bir farklılık yok. Klima kumandaları hemen elinizin altında, dijital ve kolay bir şekilde kullanılıyor. Göstergeler de okunaklı ve kolay bir şekilde takip edilebiliyor. Küçük eşyalarınız içinse vitesin önünde gayet geniş bir alan var. Ayrıca vitesin arkasında da 2 tane bardaklık bulunuyor. Tabi ileri geri kayabilen kol dayamayı ve onun içindeki alanı da unutmamak lazım. Egea Hatchback'in oturma pozisyonu alçak ama ona rağmen yola hakim görüş açılarınız var. Direksiyon ele iyi bir şekilde oturuyor ve hem yükseklik hem derinlik ayarının olması ideal sürüş pozisyonunuzu kolay bir şekilde ayarlamanızı sağlıyor. Direksiyonun üzerindeki ve arkasındaki kumandaların kullanımı da son derece kolay. Gelelim motorine ve sürüş özelliklerine. Egea Hatchback'te sedan kardeşiyle aynı motor seçenekleriyle üretiliyor. Bunlar 1.4 benzinli, 1.4 turbo beslemeli benzinli, 1.3 multijet ve 1.6 multijet olmak üzere 4 tane. Benim şu anda test ettiğim aracın kaputunun altında 1.4 litrelik turbo beslemeli T-Jet motor görev yapıyor. Bu motor 120 beygir güç ve 215 Nm tork üretiyor ve sadece 6 ileri manuel şanzımanla alınıyor. Turbo beslemeli motorun performansı gayet iyi. Eğer fazlasını beklerseniz de biraz zorlamanız gerekiyor ama kesinlikle size olumlu cevaplar veriyor. Onun haricinde günlük kullanımdaki beklentilerinize de eksiksiz cevap alabiliyorsunuz. 6 ileri manuel şanzıman da motorla uyumlu bir birliktelik içinde çalışıyor. Eğer Egea Hatchback'i otomatik şanzımanlı olarak almak isterseniz Eylül ayını beklemeniz gerekiyor. Ama bu motorun hiçbir şekilde otomatik şanzımanlı olmayacağını söyleyebilirim. 1.6 litrelik benzinli motor ve 1.6 litrelik dizel motorlarda önümüzdeki süreçte otomatik şanzıman seçeneği sunulacak. Sürüş özellikleri de yabana atılmayacak kadar iyi bence. Süspansiyonlar yol tutuşla konforu iyi bir şekilde harmanlanmış olarak size sunuyor. Düzgün bir asfalt üstündeyseniz kesinlikle sessiz ve konforlu bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu tip virajlı yollardaysa kesinlikle çizgisini bozmadan yola iyi tutunan bir yapı sergiliyor Egea Hatchback. Mesela bu tip S virajlarda bile aracın yola iyi bir şekilde tutunduğunu hissediyorsunuz. Direksiyon pek hisli olmamasına rağmen yine de beklentileri karşılayacak bir yapıda. Özellikle ele iyi oturan yapısıyla otomobili rahat bir şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Yalıtımı da hiç fena sayılmaz. Bu tip mıcırlı bir asfalt üstünde ilerliyorsanız biraz yol sesini kabinde duyuyorsunuz. Ama otoyol gibi bir asfaltta kullandığınız zaman kesinlikle böyle bir ses içeriye sızmıyor. Konforla ilgili tek söyleyebileceğim olumsuzluksa benim hissettiğim kadarıyla bu tip uzun yol dalgalanmalarında arka taraf biraz sallanıyor ama yine de süspansiyonların sessiz çalışıyor olması iyi bir şey. Egea Hatchback'te adaptif hız sabitleyici ve yüksek hızlarda otomatik fren yapan güvenlik ekipmanları orta ve en üst donanım seviyesinde standart olarak sunuluyor. Bu bence çok iyi bir özellik. Bu ekipmanları sınıfındaki birçok model sunamazken, sunanlar da opsiyonel olarak sunarken Egea Hatchback'in standart olarak sunuyor olması kesinlikle elini güçlendiriyor. Bu sınıfta güvenliğe önem veren sürücüler için bu ekipmanların tercih noktasında etkili olacağını söyleyebilirim. Gelelim son olarak da Egea Hatchback'in yakıt tüketimine. Bu aracı çok kısa bir süredir kullanıyorum. O yüzden doğru bir değer veremeyeceğimi baştan söylemem lazım. Ama 43 kilometrelik kullanımım sonucunda şu anda yol bilgisayarında bana 10.7 litrelik bir tüketim değeri gösteriliyor. Bu tabii ki yüksek bir değer ama açık yolda, sakin kullanımda bunun kesinlikle 8 litreler seviyesine düşeceğini tahmin ediyorum ki aracın fabrika verisi ortalama yakıt tüketim değeri 6 litre olarak belirtiliyor. Fiat, Egea ailesiyle çok iyi işler ortaya koymaya devam ediyor.
uzunca bir süredir var olmadığı Compact Hatchback sınıfında Egea Hatchback'le de başarılı olması bence işten bile değil. Özellikle sınıfındaki birçok rakipte olmayan güvenlik özelliğini standart olarak sunuyor olmasının yanı sıra geniş yaşam alanları ve sınıfında lider diyebileceğim bagaj hacmi ile kesinlikle Egea Hatchback'in eli çok güçlü. 54.000 ile 78.000 TL arasında değişen fiyatı da kesinlikle çok rekabetçi. Ve bu anlamda bana sorarsanız Egea Hatchback sedanın yakaladığı başarıya yakın bir başarıyı kesinlikle yakalayacaktır. Görüşmek üzere.